paʻi ʻua ʻite te mau niʻa ʻāvae e mara, veve noa atu hoʻi tātou. Teie te reo o Atiʻa i mua, i mua i te parau o te faʻaearaʻa ʻohipa e ʻōpuahia nei i te taiete Air Tahiti e Air Tahiti Nui, tei pāpū tāpeʻa mai tātou te aniraʻa a te mau rave ʻohipa, ʻia haʻamaraʻahia 600 o tā rātou mau niʻa ʻāvae, e aha te tumu, pāhonoraʻa mai roto mai iā Patrick Galenon, pāpaʻi parau rahi nō te ʻōpupu CSTP Faʻo, tā tātou manihini i teie pō. E nō teie haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, e riro ānei te utaraʻa tamariʻi i te taupupū, e uiraʻa noa teie, ʻua tuʻu te ʻōpupu o te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa i te hōʻē ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, i muri aʻe te faʻatītīraʻa a te raʻatira taiete i te tahi mau rave ʻohipa. E i Raʻiātea atoʻa tātou nō te faʻahope i teie veʻa, inaha hoʻi hōʻē honu 80 kiro tei faʻaorahia mai i teie poʻipoʻi nei e tō te fētiʻi Rono Mate, e honu o tei iri i niʻa i te one nō Puohine. Hōmā tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa nā tātou. ʻŌmuaraʻa i tā tātou veʻa, 600, e faito ia teie o tei tāpaʻohia i niʻa i te rēni mātāmua roa o te mau parau faʻaearaʻa ʻohipa i tuʻuhia i te faʻatere o te mau taiete manureva Air Tahiti e Air Tahiti Nui, tei pāpū 600, e taiʻo ia o tei numerahia ia au te tuatāpaparaʻa a te pū numeraraʻa ISPF, rāveʻa nō te faʻaʻai faito i te moni ʻāvae a te mau rave ʻohipa, ia au hoʻi te moni hoʻo o te oraraʻa, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Mere Teato e ʻo Nicolas Perez. I te ʻōmuaraʻa o te maʻi tōvī i te matahiti 2020, hōʻē ā faito o te mau numera i te pae o te hoʻoraʻa māʻa, hoʻoraʻa vāhi nohoraʻa, e te moni ʻāvae a te mau rave ʻohipa a te hau. Terā rā, i te hopeʻa matahiti 2022, ʻua raʻe roa te tarifa o te māʻa i te faito 20 i niʻa i te hānere, 15 i niʻa i te hānere nō te vāhi nohoraʻa, ʻāreʻa te moni ʻāvae, tei niʻa noa ia i te faito 5 i niʻa i te hānere. I te ʻāvaʻe mē i maʻiri, ʻua fārerei te ʻāmuitahiraʻa i te mau ʻōpupu i te faʻatereraʻa fenua, e ʻua ani te ʻōpupu ʻātiʻa i mua, ʻia ʻimihia te tahi rāveʻa nō te pāruru te huiraʻatira i mua i te maraʻaraʻa o te moni hoʻo o te oraraʻa. E ʻua pāhono mai nō te tahi mea ʻaita tā rātou e rāveʻa, nō te tāpeʻaraʻa i te maraʻaraʻa i te mau parau nō te hoʻo. Teie nei ani tō mātou ʻia haʻamaraʻa-atoʻa-hia i te moni ʻāvae, tē pāhono atoʻa mai ra i teie nei nō te mea e mana teie nō roto mai te mau fatu taiete atoʻa, terā mea pāpū maitaʻi, nō te mea te vāhi nō tā te faʻatereraʻa nehenehe rātou e haʻamaraʻa te parau ia nō te moni tahua. 6 i niʻa i te hānere te faito haʻamaraʻaraʻa o te moni ʻāvae te aniraʻa mātāmua i tuʻuhia e te mau ʻōpupu CSTP-FO, CSIP, ʻo tahi, ʻo ʻoe tō ʻoe rima, nō te faʻaearaʻa ʻohipa i te tahua tauraʻa manureva. Te pae o te ʻāmuitahiraʻa o te mau taiete neʻineʻi, e te mau taiete rarahi, e fifihia te mau taiete, ʻia tupu teie ʻohipa. I tōʻu manaʻo, mau aniraʻa anaʻe teie nō te faʻahaere teie faʻaearaʻa ʻohipa i te tahua tauraʻa manureva i te vāhi rahi. ʻAita mātou i roto i te aniraʻa e haʻamaraʻa te moni ʻāvae i niʻa i te faito 6 i niʻa i te hānere. Eʻita e maraʻa i te mau taiete i te amo. Tē faʻatura nei mātou te faʻanahoraʻa o te moni tahua, tei haʻamaraʻahia ʻa maraʻa atoʻa ai te moni hoʻo o te oraraʻa. E ʻāparauraʻa e tiʻa ai, i teie rā taime, haʻamaraʻa te moni ʻāvae i niʻa i te 6 i niʻa i te hānere, eʻita e haere. I teie taime, ani tātou i te mau fatu taiete ʻia hōroʻahia mai terā haʻamaraʻaraʻa e 6, e 6 i niʻa i te hānere. Nehenehe te mau taiete e fifi. Te mea rā e tītauhia ra, ʻeiaha paʻi te faʻanahoraʻa poto, te faʻanahoraʻa i roto i te tau roa. ʻEiaha atoʻa paʻi e tiʻaturi nō tātou i niʻa i te feiā rave ʻohipa, i niʻa i te mau fatu ʻohipa, tē nanaʻo ra i te faufaʻa i roto i tō rātou pūtē. Nō te mea tē ʻitehia ra, ʻua hau i te 50 tauatini taʻata rohiva e ʻimi ra i te ʻohipa. Noa atu ʻaita te ʻōpupu ʻātiʻa i mua e turu nei i te faʻaearaʻa ʻohipa a te mau rave ʻohipa nō te mau taiete manureva, ʻua feruri rātou nō te taʻatoʻaraʻa. Terā nō te faʻahohonu roa raʻa i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini i teie pō, Patrick Galenon, pāpaʻi parau rahi nō te ʻōpupu CSTP Faʻo. ʻIa ora na, Patrick. ʻIa ora na, māuruuru te fāriʻiraʻa mai. Nā mua tāua e faʻahiti mai i te parau nō teie taiete Air Tahiti, Air Tahiti Nui, tē hia atu ra te parau nō teie mau pū hiʻopoʻaraʻa horopātete, Tahiti Sûreté ʻo South Pacific Sécurité. I te parauparauraʻa i haere roa te hohonuraʻa, nō terā mea te fāriʻi roa paha rātou ia mātou e mai te pōpō ping-pong, ānei, ananahi poʻipoʻi, e fārerei faʻahou mātou, e tuatāpapa faʻahou teie faʻanahoraʻa mai tā Firipa i parau ra, terā hoʻi paʻi tā mātou i ani ra, e 6 i niʻa i te hānere, tē nā ʻō mai ra rātou, ʻa mea puʻe, hōroʻa mātou e 6 i niʻa i te hānere, e parauhia terā mea nā roto te reo farāni e délai de carence, te auraʻa, ʻeiaha e topa faʻahou, roto te maʻi, e te piti, parauhia nō te ancienneté, e au e, nō terā mea i roto te faʻanahoraʻa, e pauroa matahiti, e maraʻa riʻi tā ʻoe moni i niʻa, e hinaʻaro rātou faʻaʻore. Nō reira ia mātou i tāfifi i teie taime, ananahi e manaʻo nei vau e ʻāfaro paha. Teie nei mea maoro rātou te faʻaearaʻa mai te ʻohipa, e aha tō rātou huru i teie mahana? E, tē vai ra hoʻi te tahi mau parau, e paruparu riʻi, e paruparu e, ʻua ʻite ʻoe, ʻaita tā rātou moni ʻāvaʻe, e haere atu, mea tiʻa hoʻi paʻi, e, mea terā rā i faʻaea noa ra, e faʻaea noa ra te ʻohipa, e hinaʻaro vau parau ia rātou e faʻaitoito, faʻaitoito maitaʻi, e manuia hoʻi mā tātou. Manuia. Haere mai tāua i niʻa i te parau nō te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa tuʻuhia i te mau taiete manureva, Air Tahiti, Air Tahiti Nui, nā reira atoʻa Air Moana i teie mahana, e aha te tohuraʻa te mau rave ʻohipa ia ʻoutou, i te mea hoʻi, mea hiti, ʻua hiti mahuta rātou i te ʻiteraʻa i teie mau ʻōpuaraʻa. ʻIa ʻite maitaʻi te huiraʻatira, e teie faʻaearaʻa ʻohipa, ʻohipa atoʻa e hohonu nō terā mea ADT, teie paʻi e te taiete parauhia e, ʻua hōroʻa rātou te Aegis, nō te faʻatere paʻi e tā tātou taura manureva. Teie nei rā tē ʻite ra tātou e te faʻatereraʻa a Aegis e mea ʻino roa. E, hōʻē hiʻoraʻa noa, ʻua ʻite ʻoe terā mau parauhia nō te salon nō te VIP, e tē ʻite ra tātou e, nā mua aʻe 24, 30 mea parauhia e manureva e tae mai iō tātou te mea te hepetoma, e iva taʻata nō te haʻapaʻo teie salon. E teie mahana, mō reva roa 35, 40 manureva, e faʻatopa rātou te feiā rave ʻohipa. Maere mātou, e nō te aha paʻi rātou i faʻatopa te fare, mau nūmera fare ʻohipa, raveraʻa ʻohipa, nō terā mea, e teie nei, ʻua ʻino roa te mea faʻanahoraʻa, e tē rātou taua noa rātou, e tā rātou moni, e tē rātou taua faʻahou te feiā rave ʻohipa, nō reira ia mātou e pepeha ai. Teie nei ʻua hiti mahuta atoʻa te mau rave ʻohipa Air Tahiti Nui, e ʻoutou rave noa te faʻaotiraʻa, mā te ʻore e ani i tō rātou mau manaʻo, teie mahana e aha tā ʻoutou pāhonoraʻa ia rātou? ʻIa ʻite maitaʻi tātou, e tē vai ra hoʻi te tahi mau taime e feruri mātou nō te taʻatoʻaraʻa, e? I roto teie faʻanahoraʻa tā mātou, ʻua ʻite atoʻa mātou te tahi mau fifi, ʻaita i ravehia. Matahiti e matahiti. ʻAita atoʻa tō tātou mau taʻata te tahi mau taime e faʻaara mai ia mātou te feiā parauhia mau rā mea pū syndicat, te feiā rave ʻohipa. Nō reira ia mātou te tahi mau taime e tuʻu tā mātou faʻanahoraʻa, tuʻu te mea, nō te taua parauraʻa, ʻua ʻite tātou e pae mahana, nō te taua parauraʻa, e? ʻUa ʻite tātou te reira, teie nei rā, manaʻo paʻi ia rātou, ʻaita mātou tiʻaturi faʻahou ia rātou, ʻaita roa atu, ʻaita roa atu, ʻua feruri mātou, e nāhea paʻi e pātoʻi teie mau ʻohipa tā ADT e rave nei, i niʻa iho tō rātou mea ʻohipa, a te ānei, Air Tahiti ānei, Air Moana, ʻua fārerei mātou Air Tahiti, e ʻua ʻāfaʻafa roa te tahi mau ʻohipa, nō te vai ra atoʻa te tahi mau ʻohipa, ʻaita i tano roa nō terā mea, e 25 hora noa te tahi mau, roto tō hepetoma te tahi mau rave ʻohipa, hinaʻaro atoʻa mātou e tuʻu ia rātou, hōʻē vāhi pāpū, CDI, 39 hora, terā ia tā mātou i ani, e ʻohipa fifi te reira, e nō te ATN, ʻua ruru mātou te poʻipoʻi, e te parauparauraʻa, mea maitaʻi roa, nō terā mea ʻua ʻite tātou e, terā paʻi e tārimaraʻa tā rātou i rave matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua ʻāfaro, e mea maitaʻi. Te auraʻa e riro ia te faʻaearaʻa ʻohipa i te faʻaʻorehia? Pēnei paha, e te tiʻa ra mātou pāhonoraʻa te feiā, te tiʻa, te ATN, manaʻo ra vau e, ʻua ʻāfaro te parauparauraʻa te poʻipoʻi, e mea paʻi ʻua tano terā mea pāpaʻiraʻa, ʻaita e fifi, ʻaita e mātou e faʻanehenehe noa atu. E nō te toeʻa? E paʻi, mai tāʻu i parau ra, ADT, e tae noa atu teie piti taiete nō te E tiʻa ia tātou, ā? E tiʻa ia tātou, ananahi paha ia e manuia te ʻohipa. Tā mātou hinaʻaro e rave faʻahou te ʻohipa, e mea rave rā te ʻohipa nā roto tō e faʻanahoraʻa maitaʻi. ʻEiaha paʻi e ʻātītī noa te rave ʻohipa, nō reira ia mātou pepeha ai. Patrick Galenon, māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa, faʻahaʻamanaʻo atu nei au ʻoe pāpaʻi parau rahi ʻoe nō te aupupu CSTP faʻaʻō i tō tātou fenua. E te parau nō te faʻatītīraʻa, teie ia te tahi tumu parau nā tātou, ʻua tuʻu atoʻa te aupupu o te mau pereʻoʻo utaraʻa taʻata i te hōʻē ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa i mua i te faʻatere nō te taiete utaraʻa RTCT, rau te mau aniraʻa tā rātou i faʻatae atu i te paotiraʻa. rahi, mai te haʻamāuʻaraʻa i te haʻamouraʻa i te papa ture faʻaauraʻa a te taiete, te tāpura o te mau moni ʻāvaʻe, te ʻaufauraʻa atoʻa i te hora hau, nā reira atoʻa te faʻaturaraʻa i nā 11 hora faʻafaʻaearaʻa, e tē vai atu ra. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Ioane Richmond, te pāpaʻi parau rahi o te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻōpūpū pāruru i te mau pereʻoʻo utaraʻa. Tē haʻamanaʻo ra rātou ia mātou, tā mātou hinaʻaro. Teie e 20 matahiti tō mātou nei e vau, e 20 matahiti. Tē vai ra tā mau parau mau chauffeur mua roa atu iāʻu, 23 matahiti, tei roto rātou i te ʻohipa. Teie nei tā mātou hinaʻaro, haʻamaitaʻihia tā mātou nei ʻohipa. Nō te pae ture, nō te pae sécurité. ʻAita mātou tāʻuahia ana tā mātou nei paoti. Tūpaʻihia e mātou. Nā mātou haere tau mea, nā mātou haere mea mua te tiripuna, ʻaita tā mātou nei pāruru ʻohipa. ʻIte ʻoe roto terā hōhoʻa Facebook, faʻapatahia. Terā vai nei vau tūpaʻihia nā hōʻē mea tamariʻi. Mea fifi nō mātou. Terā te manaʻo o Ioane Richmond, uiuihia e Rarahu Mahaʻa e ʻo Zeyneb Hanachi, e mai te peu ʻaita te hōʻē faʻaauraʻa i ʻitehia mai, e mana te faʻaearaʻa ʻohipa i teie tāpati 18 nō ʻātete i te tuiraʻa pō. Tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i Faʻaʻā teie nei, taime hopeʻa teie nā te mau metua ʻia hiʻo faʻahou te peu, mai te peu ʻua nohonoho ānei teie mau tama, taime atoʻa ia nō te mau tamariʻi e fārerei i tō rātou mau hoa ʻorometua, tae noa atu i te mau piha haʻapiʻiraʻa, i reira rātou e haʻa ai. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Rarahu Mahaʻa e ʻo Sam Teinaore. Fā. ʻOi te hinaʻaro, piriʻapa mai te hane. Te haʻapaʻariraʻa i te reo māʻohi, te ʻohipa ia o tā te ʻorometua haʻapiʻi e rave ra. Inaha i roto i te piha CM2 o te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Vaiaha, tē faʻaʻohipahia ra i nā reo e piti, te reo farāni e te reo māʻohi. ʻUa tītauhia ia mātou e 3 hora te hepetoma nō te reo māʻohi, nō te reo Tahiti. Teie tā mātou e haere noa mai nei, e 2 hora e 40 miniti. Te haereraʻa e 3 hora. Maitaʻi, maitaʻi roa. ʻEi haʻamanaʻoraʻa e tomoraʻa haʻapiʻiraʻa atoʻa teie, i te hora 8 ʻua tiʻa mai te mau metua, nō te arataʻiraʻa i tā rātou nei tamariʻi. ʻOaʻoaraʻa nō teie mau tama tae noa atu i te faʻatereraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa. Nō, ʻaita e fifi nō te reira, nō te poʻipoʻi, e hope te au ia, haʻamata ra i te hora 8, e nehenehe hoʻi rātou e rave tā rātou taofe, ʻaita e fifi te reira. Ben, ça fait du bien. Mea maitaʻi roa, taime nō te tiʻa mai i niʻa, e taime atoʻa nō rātou i te inuraʻa i te taofe. Ils auront du temps de boire leur café. Tē tiʻaturi nei te raʻatira o te fare haʻapiʻiraʻa, ʻeiaha te mau tauiuiraʻa tārena haʻapiʻiraʻa e faʻataupupū i te oraraʻa o te mau ʻutuāfare. Terā, e mai Faʻaʻā reva roa tātou i Raʻiātea i teie nei, inaha hoʻi i reira, ʻua faʻaorahia mai te hōʻē honu e 80 kiro, tei iri i niʻa i te one i Puohine Taputapuātea, maoti te tauturu a te fētiʻi Rongomate i manuia ai teie tāpura ʻohipa, Jessica Doucet tō mātou tei ʻāpeʻe atu ia rātou. I teie ʻaʻahiatau, ʻo Beri tei ʻiteraʻa i teie honu 80 kiro tei iri i niʻa i te one i tātahi noa aʻe i tōna ʻutuāfare. I au i te mau pēpē i niʻa i te upoʻo o te ʻanimara, ʻua pātiahia ʻōna i te ʻāuri. Monirē, i te hora 12, haere ra mau tāmā, nā ʻō aʻe nā tātahi, tē ʻite nei vau hōʻē ʻohipa, ʻaita i te ʻeha ra, tōʻu rā hiʻoraʻa, mea taʻa ʻē roa teie ʻohipa, ʻaita e tāua, teie poʻipoʻi rā, i te hora 5, hāmani mai nei vau tāʻu taofe. E tē vai noa ra hoʻi terā ʻohipa i niʻa i te mea, i te pae tātahi. Haere mai nei vau hiʻo. Haere ra mau hiʻo, teie tāʻu i ʻite ra, teie ia honu ʻo tei hāmani ʻinohia, ʻo tei pūpūhia. I mua i teie ʻohipa, ʻaita ʻo Aubert i ʻite e aha te ʻohipa i rave, ʻua tāniuniu i te mau tāʻatiraʻa e pāruru nei i te mau ʻanimara i te mau tiʻa mana nō te ani i te tauturu, ʻua ʻatuʻatu ʻoia i teie honu ʻātiaʻi noa atu ai ʻia tae mai te tauturu. Tāmua tāʻu i rave, ʻua tāpoʻi roa iāna te hōʻē rauʻere i niʻa iho, e tāpoʻi atoʻa iāna i te rauʻere māpē. E pīpī noa atu i niʻa iho tōna tuape nō te tāmarū noa paʻi i teie hau, mea veʻaveʻa atoʻa te mahana. ʻIa pēpē tātou, e haere tātou i te vāhi e rapaʻauhia tātou, hōʻē ā te ʻanimara. Pēneiaʻe ʻua tono atoʻahia mai paha tōʻu vāhi, nō te mea mea here vau te ʻanimara. Hora 11 tē tae mai nei te mūtoʻi ʻoire nō Taputapuātea, nā rātou i uta atu i teie honu i te pū rapaʻauraʻa ʻanimara nō Uturoa. ʻUa tanuhia te ʻutuāfare maitaʻi, mau feiā mea here paʻi i te ʻanimara, ʻaita i ʻite mea ʻua tanuhia. ʻUa ora. ʻAita nā ʻua tāmāʻahia. Nā te pū Bora Bora Turtle Center e fāriʻi mai i teie ʻanimara, ʻātiaʻi noa atu ai ʻia maitaʻi mai te ora, tei iʻoa ia i hōroʻahia e te ʻutuāfare Rongomat. Terā e hoʻi mai tātou i Tahiti nei, te tahi parau peʻapeʻa nā tātou, ʻua faʻaruʻe mai te ʻaivānaʻa ʻihi e vahine pāpaʻi puta ʻo Paul Laudon, i roto i te 86raʻa o tōna matahiti, i au tōna mau fētiʻi, ʻua faʻaruʻe mai ʻoia i te hitu noa ʻātete i maʻiri, mea topa ʻōna muri aʻe te hōʻē tere taʻahi i niʻa i te mouʻa i te fenua Farāni, te mea e tano e tāpeʻa mai rave rahi mau puta o tāna i pāpaʻi mai, mai te parau hoʻi ra o te ʻonapō e parau ia Robert Van, ʻaore ia te hōʻē puta arataʻi i te feiā ori, nā niʻa i te mouʻa, e metua vahine ʻo tei vaiiho nei e piti tamariʻi, e hōʻē anaʻe moʻotua, ʻaita atu e poroʻi e faʻaitoitoraʻa i te ʻutuāfare o Paul Laudon. Te tahi atoʻa parau peʻapeʻa nā tātou nō niʻa i te faʻaruʻeraʻa mai o Jean-Claude Putoa, inanahi nei Monirē, 12 noa ʻātete, e peretiteni tahito teie nō te ʻāmuitahiraʻa o te feiā faʻahoro fauraʻo piti huira, ʻua amo mai ʻo Jean-Claude Putoa i te tiʻaraʻa peretiteni nō te tāʻatiraʻa o te mau fauraʻo piʻihia Pfizer, mai te hora 6 i teie pō, tē tupu nei te hōʻē ʻōroʻa pureraʻa i te fare pure a Minchu i ʻĀrue, te ʻutuāfare fētiʻi e fāriʻi mai te tāpaʻo tāmahanahana ia ʻoutou i roto i teie ʻati. Hōmā, reva roa tātou i te fenua Vaihi, piti mahana e toe nei, hou ʻa haʻamata atu ai te haruraʻa ʻaito nō te ao nei i te pae o te hoeraʻa vaʻa i te tuhaʻa nō Hilo, e 3000 feiā hoe vaʻa e tīaʻihia ra, 230 rā rātou nō te fenua nei. Taime nō te faʻaineine e tāmata atoʻa i te mau vaʻa, i au te huru o te reva i te fenua Vaihi, Eric Moissin, te tahi o te mau mātuatua tei faʻatae i tōna manaʻo i tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ia Olivier Huc. ʻAita, mea tei roa, e tāmata mātou parava, e mea au roa, mea ʻāpī parava, e te fifi, te tāmata paʻi tō mātou te mea plan d'eau, si mea tei, e matai, nā tāʻo paʻi te matai, e nā mātou faʻahoro e haere paʻi te vaʻa mea tei roa. E sélection tō paʻi mea élite, e tē vai ra tō paʻi te club, mea ʻāpari ʻua parau club, e tā parau mau feiā hoe nā rāpae, mea ʻāmai tō paʻi roto parau club, te reira. Terā e tātou e poroʻi faʻaitoitoraʻa i tō tātou mau māʻona i te fenua Vaihi, e taime atoʻa nō ʻoutou e ʻāpeʻeraʻa atu i teie mau hoeraʻa vaʻa i roto hoʻi ia i te mau mahana i muri nei, te ʻōroʻa ʻiritiraʻa tārenahia nō teie mahana maha i mua nei. Terā hōmā, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa o teie veʻa, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni rautihia mai te reira e Atena Milcam, e nō te ʻōpani roa raʻa i teie veʻa e taʻa ʻē atu tātou i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia i te tai i te fenua nō Moʻorea, te tahi fārereiraʻa hanahana i roto pū i te mau tohorā, te mau māʻo, e te mau ʻōuʻa, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi e ʻia ora na.